Con el sistema tropical Ian hemos estado registrando de todo un poco, desde marejada ciclónica alta, así como también fuertes vientos y sobre todo riesgo de tiempo severo. Pero no hay que descartar lo siguiente. En las últimas horas nos hemos mantenido con alertas por tornados sobre sectores del centro de la Florida. A continuación, le estaré informando la intensidad de los huracanes, hasta dónde pueden llegar y sobre todo los vientos para que usted desde ya esté preparado porque esto se mantiene vigente. Vamos a comenzar con una categoría que es prácticamente inofensiva, pero no hay que bajar la guardia. Podemos ver que un categoría EF0 cuenta con vientos máximos sostenidos de 65 hasta las 85 millas por hora. Aquí le tengo un ejemplo en fotografía de los daños que esto puede ocasionar sobre sectores de su vivienda. Aquí tenemos una casa normal, pero estamos viendo cómo un EF0 puede incluso agarrar a los árboles, desarraigarlos desde la raíz y ocasionar que caigan en su tejado. Si seguimos avanzando, vamos a hablar acerca de la siguiente categoría, un EF1, lo cual pudiera ocurrir aquí en sectores del centro de la región, de entre las 86 hasta las 110 millas por hora. Aquí tenemos la imagen. Vemos cómo prácticamente parte del tejado ya está destruido, así como también nuestros vehículos se pueden ver afectados. Si seguimos hablando y sigue creciendo nuestro tornado virtual EF2, este cuenta con vientos máximos sostenidos de 111 hasta las 135 millas por hora. Aquí tiene la imagen. Claramente estamos viendo la destrucción. Vemos cómo gran parte de nuestra casa ya se ve destruida e incluso también parte de nuestros vehículos. Si seguimos hablando acerca de un EF3, aquí es donde ya se pone alarmante un poco la cosa, porque estamos hablando de entre las 136 hasta las 165 millas por hora. Esto es uno de los huracanes que alarma, porque como pueden ver en la fotografía, aquí estamos viendo prácticamente cómo esto puede destruir vecindarios. Aquí en la región contamos con cientos de vecindarios, especialmente en sectores de Tampa, así como también el área de Orlando. De más está decirle, no hay que mostrarle las fotografías con las siguientes categorías, pues estamos hablando de tornados que pueden llegar a ser unos verdaderos monstruos, porque un EF4 cuenta con vientos de 166 hasta las 200 millas por hora, pero sobre todo el más poderoso, el cual se pudiera generar. Hay que recordar que el huracán Ian, incluso categoría 4, llegó a nuestra región, puede llegar hasta más de 200 millas por hora a generar tornados, especialmente por las bandas externas de lluvia, y esto estamos hablando de un categoría 5. No se arriesgue, por favor. Recuerde estar siempre en sintonía de nuestros espacios informativos. Si está en su vivienda, por favor, váyase a la parte céntrica de su hogar, aléjese de las ventanas, aléjese de los patios. Cuando usted escuche que tenemos un tornado warning en inglés o un aviso por tornado, por favor, busque refugio. Más información de las condiciones del tiempo a través de nuestras aplicaciones inteligentes. Nos encuentran como Univisión Orlando y Univisión Tampa Bay.